porausen ewe Nau mi Mwanecheno. A mak non Luk sopun 15. Me lom a wor emon mwan mi nouni ruemon at. Kinisou, kinisou, kinisou chapur. Ewa, feito seni ewe fonu. Ei, pwipwi, sia annim met ka fori. O, ua katon kewe chon sipai. Ra fokkun atakirikich. Esap chok am chon fori sipai. Pwe pwan am chon kut pisek mi auchea seni fonu toau. Iwe iei epwe ne fis kamo me amomo. Aua wato chommong chommong mettoch pwe aipwe amomono ngeni ekkewe chon Israel. Katon aipwe amomono meinisin. Iwe, oupwe fokkun katon ekkei mettoch mi fokkun ningoch. Iwe, saingonon aipwe ne pwan amomono ei. Emon oris mi chon, usun chok chochonun faineng nukenipwin. Me ngungun a usun chok ngungun aunier. Io a mochen epwe moni? Iwe ion neimi epwe pungutiw akkom 50 silfer fan iten ei oris? Pwipwi, eto sipwe no moni ena oris. Wato noum moni, iei. Met kopwe fori ren ena oris me murinno? Kopwe ri ngeni ewe pisekin tupwun? Ifa usun, ka fen monukono nge kich chon atake? Iwe na mwan ikenan a karen moni noun oris. O, chienei, ka fokkun seroch. O, kinisou. Ua fokkun pwapwa. Pwata en kese feito reni we nesor? En ka pwan tongeni wawa. Ewer, upwe fokkun feito. Iwe, sia pwan chufengen nesor. Etto, nei oris ipwe ita ngonuk konoiach. O, etto, sipwe pwan feino. Iteitan ngang ua chok soutur non netipei. Ua mochen angei mettoch nge use tongeni. Kopwe angang o menemenoch ren ekkewe mettoch mi toruk pwe en ewe setiputur. Ngang ua achocho nge angang ngeni Papa. Ei, ese moni fan iten ai angang. Nupwen epwe mano, iwe upwe angei animwiri we. O upwe feino katon ekkewe muun fonufan. Kesap fos pochokun fan iten Papa. O, use mochen feino won sai. Iteiten ran sia chok nennengeni ei Mesias, ekkei ira, ena chuk, me ena imw. Pwata sisap feino katon ningen ekkoch fonu? Ngang ua sani ei Mesias, ekkei ira, na chuk, me na imw. Kesap eitengaua ekkei pisek. O, ami maing kana, oupwe tonong, oupwe mongo. Etto sia no tonu pouch. Pinawa, pinawa, pinawa. Sia chok momongo pinawa. O, a men amot, ua mot, ua fokkun mot ren. Papa, nesor, ua ekieki nge upwe ne nimeti ewe kinikinin fonu a nom fan ewe pan. Ua mochen fotuki ekkoch ira nouch ikewe. Mei wor emon chienei a wato fotan uch seni Jeriko. Ka sinei a wor chommong uch non Jeriko. I a pwan wato ucha uch. A fokkun amot. Iwe a men och, am me pwim aupwe ne anisuk. Ita upwe no fiti chienei nesor, pun i a moni noun oris. Kopwe akkom angang, iwe mwirin ka tongeni no kukkuno. Esap ngang emon semirit. Pwata kopwe ereniei met upwe fori me met usap fori? Ei, kopwe chok fanafanano, kosap fos. A pwe kopwe fanafanano. Ua oput ena manaman. Ua pwan oput ei imw. Ua mochen feino kuna ekkewe muun fonufan. Ua mochen kukkuno ren chienei kewe. Nge papa, ka maicha won noum moni. Kese mochen fang ngeniei mo ekis, pun upwe tongeni wewe ngeni chienei kewe ekkoch. Inet kopwe mano, pun upwe angei anemwiri we. Mwa met. Iwe ina upwe ngonuk wisom iei. Papa. Upwe pwan ngonuk wisom. Ousona. Ua keran fokkun sinei nge iei usun mefien non netipemi. Oupwe mut ngeniei ekkoch chok ran. Iwe, upwe pweineti ewe moni nefinemi. Upwe feino iei. Iwe, ese nuno mo chommong ran, nge ewe nau mi kis a ioni meinisin woun o saino won eu fanu mi touau. Iwe, ikenan, atewe a chok anus mwanino pisekin ren sokkun manauen fangasorou. O, mai. O, ua chemenuk seni ewe fonu Israel. O, kopwe katon nei kei ring a men ningoch seni Itali. Mi fout ngeni fau mi auchea. O, a fet me ningochuk. Upwe moni ena efoch. O, a fokkun monuponuk. Aramas repwe kuna me touau, o repwe eis, o ion na? Ion na? A och. Iwe, sa mongo. Iwe kinisou ren ami anisiei. Mwirin fitu maram, iwe epwene wor uchachuch uch. O mai, upwe minau konik pwe kopwe tonupoum. Kinisou. Papa, papa, ifa en? Etto sa mongo. Kopwe wato en rei, eia. Ifa en? Ngang iei ren asamacho. Pwata ka mot ikei? Pwe upwe tongeni nennengeni ena. Eni pwii we epwe niwin sefaniton nekunion. Esap souni atewe. Esap fakkun niwin sefanito. Eni epwe niwin. Upwe mongo ikei. Kopwe pwan wato unumei konik. Iei unumom konik. Inet kopwe wouto ucha uch? Pwan ekiseno. Ekiseno iwe a och. Kopwe tutu mongei fotom kana, pun repwe fokkun maroch. Kinisou pwe a fokkun tepetep konik non Israel. Nge ua fen rongorong nge a fis fansoun pwas me nengita non pwan ekkoch kana fonu. Iwe mi pung, pun nupwen ewe nau mi kis a arosano woun meinisin, a fis och nengita mi watte non ewe fonu, o atewe a poputa an osupwang. Niwinin eu chuk pinawa me namas, 10 foun moni kon. 100 foun pinawa, kopwe moni won 200 foun silifer. Niwinin eu chuk pinawa me namas, 10 foun moni kon. 100 foun pinawa, kopwe moni won 200 foun silifer. Chon sona, chon sona. Upwene mano chik, kopwe tongei, ese wor nei moni. Kesap sona. Ei, kouno! Upwe kamo kopen wich. Kei! A? Nei kewe pik ra echik. Upwe kamo senuk o kopen foun wich. Mei wor noum moni? Iwe ina. Kinisou ren om anisiei, maing. O, ina chok, ina chok. Kese pwan ekieki. Kese mochen upwe angang fan itom? Upwe fori sokkun angang ese nifinifin. Maing, kese kan mochen. Ka kon ne kichuchu. Nei kana pik repwe chok. Ap maing, pun ngang mi pochokun. Kese mochen kopwe mut ngeniei pun upwe angang fan itom? Upwene mut ngonuk o kopwe namongeni nei kewe pik. Ika kopwe sona seniei, upwe osukono seni fonuei. Ka wewe? Ewer maing, usap angei eoch senuk. Ua ani pwon ngonuk. Wes ne kapas, feino angei kopen wich seni ewe chon amomo o tapweto mwiri. Iwe atewe a feino o pach ngeni emon chon ewe fonu. Iwe atewe a tinano neman pwe epwe amongo pik. Iwe, kopwene amongoni kewe pik. Use mochen eni en kewe pik. Kesap fokkun ekieki ika kopwe eni en kana pik kana poun wich. Use mochen pwe repwe kichuchu. Fitemon noun semei chon angang mi kamo ra ani pinawa mi somono. Nge ngang upwene mano ren ai echik. Upwe uta o feino ren semei, o upwe apasa ngeni, Semei, ua fen fori tipis ngeni nang o pwan mwen mesom. O usap fich ngeni ai upwe iteni noum. Kopwe foriei usun noum kewe chon angang mi kamo. Eni epwe omusano tipisi o mut ngeniei upwe angang fan itan. Ei, ia kopwene no ia? Niwinto. Iwe, kene feino, iwe kesap chok pwan niwinsefanito. Ei, ka rongorong, kesap chok niwinito. Maing, io noum mongon nesosor? Ifa inei Wanichi? A feino pwe epwe atutu fetan kewe och. Iwe kese mochen watiw nei na kuna samwacho? Kinisou chapur. Amo, katon nan mwan a fetan anani e. Ifa i? Inani. O, pungun. O, ina epwe emon chon woungau. Amo esap feito pwe epwe sona senikich. O, nangattaman, a usun chok nangattaman nei ewe kun. A chok chapetiw nupwen an asai fetan. Nge ennet mokuran a usun mokuran nei ewe kun. O, katon pechen. Ennet atenan a fetan usun chok nei we an fefetan. Ina nini! Kinisou ngeni Kot pwe ka niwin sefanito. Papa. Semei, ua tipis ngeni nang o pwan fan mesom. O usap chiwen fich ngeni ai upwe iteni noum. O nei, met a fis ngeni ufom? Ei, ami nei kana chon angang, oupwe wato ewe uf mi och seni meinisin o ufoufa ngeni nei at. O nei, katon poum. Ra fokkun fotopunupuno chemanaman. Oupwe pwan wanong efoch ring won poun. Iwe kese ipweip. Oupwe pwan nounou sandal won pechen. A toropokok non nukom. Oupwe pwan wato ena nenien fon kou mi manau o nieno. Iwe sipwe mongo fengen o pwapwa fengen. Pun nei at a mano, nge a manausefan. A mwanecheno, nge a pwasefanito. Etto nei, sano nei. Papa, kinisou. O, a motu kewe och. Upwene wano ren papa uchan. Upwe fokkun sani. Met ena a fis? Ifa usun, chon oruch ra pari? O, a feito seni imwei. O, met ei a fis? Ei, met ei a fis? Pwata oua kurang? Met wewen ekkei mettoch? O, pwim we a war. Iei popun semom we a nieno ewe nenien fon kou mi manau. Pokiten an a etiwa sefani atewe, o i mi manau o pochokun. Mai, kopwe tonong pwe ua pwan isoni omom. Ina chok. O, nge mai. Ina chok. Nei, pwata ka nonnom nukun? Nengeni, ngang ua kangang ngonuk non ekkei chommong ier, kese mwo puratiw om annuk fan eu. Nge en, kese mwo fang ngeniei emon a panisike, pwe upwe tongeni pwapwa fengen me chienei kewe. Nge non ewe chok otun an noum we a wareto, atemi fen arosano woum ngeni fin nisou. Iwe ka nieno ewe nenien fon kou mi manau fan asengesin. Nei, en ka nonnom rei fansoun meinisin. O meinisin minne a wor rei, om. A pung ach sipwe pwapwa o meseik. Pun pwim we a mano, nge iei a manausefan. A pwan mwanecheno, nge a pwasefan. Pwata ka chimwechimw? Mei pung rem. Etto, sia tonong. Pwipwi, omusano tipis. Amus. O, upwe eto sipwe neni, keuch ua wato. Ese weseni kek uan fotom kewe ira. O, ewer, oupwe eto sipwe ochochuch. O, a fokkun amot.